Бындурон цалцӕджы фӕстӕ Алагиры байгом сывӕллӕтты аивӕдты скъола. 60 азӕй фылдӕр бӕстыхай нывылгонд нӕ уыд. Куыстытӕ райдыдтой апрелы, ныр ӕхсӕз мӕйы фӕстӕ скъола у цӕттӕ. Скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кастысты, музыкалон инструментты уӕлхъус та ногӕй кӕд ӕрбацыдысты, уымӕ. Се нкъарӕнтӕ радзырдтой ме мкусджытӕн. Райдзаст концертон зал ӕмӕ аив кусӕн агъуыстытӕ. Алагиры дыууӕ къуырийы размӕ бындурон цалцӕджы фӕстӕ сабитӕн ногӕй йӕ дуӕрттӕ байгом кодта аивӕдты скъола. Сӕ ныййарджытимӕ ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытимӕ сывӕллӕттӕ цалцӕггӕнӕн куыстыты фӕудмӕ зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Бӕстыхай сног кодтой ӕхсӕз мӕймӕ. Ныр сывӕллӕттӕ цингӕнгӕ музыкалон инструментты уӕлхъус ӕрбадтысты. Без сестры ходят, я тоже хочу иметь играть на фортепиано. Ее зовут Альбина Султановна. Она учит меня играть гаммы, ноты. Я умею играть гаммы, ансамбли. Аивӕдты скъола сцалцӕг кодтой национ проект «Культурӕ-мӕ гӕсгӕ. Ивд ӕрцыдысты бӕстыхайы сӕр, рудзгуытӕ, дуӕрттӕ ӕмӕ пъол. Ныртӕккӕ сабитӕ ахуыр кӕнынц фортепианойыл ӕмӕ национ инструменттыл цӕгъдыныл, кафын ӕмӕ ныв кӕныныл. Ацы аз ам ис 30 ног хъомылгӕнинагӕй фылдӕр. Со дня основания Скъола куы байгом, уӕдӕй нырмӕ дзы бындурон цалцӕг никуы уыди. Базилын та йӕм хъуыди. Къултӕ, цар, рудзгуытӕ иууылдӕр уыдысты ӕвзӕр уавӕры. Ныр нӕ ног агъуыстытӕй нӕ зӕрдӕ райы. Тынг райдзаст, зӕрдӕмӕдзӕугӕ рауад не скъола. Ӕдӕппӕтӕй нӕм ӕртӕсӕдӕй бӕрц хъомылгӕнинаджы ис. Алагиры цӕрджыты курдиӕттӕм гӕсгӕ скъолайы байгом вокалон хайад дӕр. Ныртӕккӕ йӕм ис хи ныффыссыны фадат. Ног уавӕрты кусын ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ у бирӕ ӕхсызгондӕр. Сейчас у меня в классе Ныртӕккӕ мӕ къласы ис 11 сывӕллоны, алкӕимӕ дӕр сӕ кусын сӕрмагондӕй. Мӕхӕдӕг дӕр ацы скъолайы ахуыр кодтон. Ныр 20 азы бӕрц кусгӕ дӕр кӕнын ам. Ахуыр куы фӕдӕн, уӕд ардӕм ӕрбацыдтӕн, уымӕн ӕмӕ мын у уарзон ӕмӕ адджын. Раст цыма мын дыккаг хӕдзар у, афтӕ. Аивӕдты скъолайӕн бирӕ курдиатджын рауагъдонтӕ ис, йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ ӕппыныдзух свӕййынц алыхуызон ӕркӕстыты уӕлахиздзаутӕ. Ныр сабитӕ ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ абоны ног гӕнӕнтимӕ тырнынц аивады ног бӕрзӕндтӕм. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзукъаты Эллада, Ирыстоны хабӕрттӕ.